Ona nga fai pea lau EFKS TV le televisia lo wainga ile mai moanga si o tatu o tunu le nei vai ngo le Afiafi le ngata isa monei e fa pe foi si o tatu o tunu ia tunu e mamao po feo mau mai tatu por kalama ia o temi foi o tatu Suluaulama ile tau nu ai o fe au manga luenga ile tau Afiafi le nei aso manatu tale tu la lima ia po na minute fo te ele tu la lima al tato por kalame fa wau le Suluaulama o le fa malo al tato au nanga i le fenga ia o le tato tunu matiu te tau ave o le nei aso malo la val tau pati malo le tau wasa o le wa tau nu mai le so lulu o le o nga tonu o le nei va yaso i fi au manga luenga ia o tato fa se e fo i fa un ol va yaso wa le o tatu savalia le o nga tonu le va yaso malo tau pati malo nga lulue malo fa malo losi malo no sai malo fo ia tiae i so tatu tunu i so se tafa o nga lulue ai le ngata i samonei ia fa pe fo nei tatu tama fa nau i so se tafa le nei la rolangi e fa leo le nga fa tai ma le fa malo fai pea i lango au tu o tatu por kalame o le mtanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa o le tatou fale oloa o le SOS ia fape foi le tatou papa instant koko Samoa lango pe le tatou por kalame i le Afiafi ma le Afiafi o fa malo i tatou lango au tu ia le ngata foi i ngā luenga ma fuafuanga sa fe ngai mai latou ia ma le ngā whaftai o na o le lango mai pe le tatou por kalame o le Suluaulama ia tautua na ane tatou fale oloa o le SOS ia ngata foi le vai sau koko na o le papa instant koko Samoa e te tau le ti ngai na palu tamalea na ona fapuna o le vai vela ia asu tipuni sa eu fa suka ia tau mafalo la koko Samoa fa pe foi pa fa pe fai la koko lesa tau le fai ile ulo la po foi le mo tanga to tele ia fai la wiputi o le koko o le alava o le araisa foi koko alaisa o le supoesi foi koko esi ia mavaenga mo fa pena tato instant koko Samoa papa instant koko Samoa o le lango au tu o tato por kalame ia le ngata foi lea ia o tato mtanga luenga o le pisinisi ala manuia maleipa fa tele i le lango mai pea fa tauna pe tato por kalame le Suluaulama le vaenga le Afiafi o le fa malo i le kalesia fa ululunga kalesia mo se kalesia o lo tau patia nga luenga le tua ma le tala le lei e le ngata isa mo nei ma tunu e mau fa malo i tiu te faiva fe ngai ma utou o fe o le tala le lei sui va ai o le tua le tatou fe ngai ai le nei la lolangi fa malo atu tatou por kalama ya te utou fa malo i le fono usu le kalesia fa kasa lau mo tal sia le kalesia le kolisi fa fe au malua ia fa malo atu tatou por kalame le Suluaulama sunga i toi ina o latou faletua ia fa pe foi le faingaluenga tofi sunga i fa fengainga ma o latou faletua i Samoa ma so se tafa o le lalolangi wa auto va mai ia wa le fono usu le kalesia le nei foi tausanga fa malo atu ia mo fuafuanga foi sa ia le nei aso fa malo i komiti fena e fenga ia ma fonotanga le nei aso pe ia o le aso o le komiti komiti a fea ese ma le komiti o le automofai fenga ia ma fonotanga ma natu foi o fa au pe le nei vaenga o le Afiafi ia e fa malo atu lava tai fono fai lau tusi o komiti e fai ngā luenga toi ina ia fa pe foi ia sunga i fa fengainga ma le loa komiti ngā luenga fita ia wala vale lumana i manuia o le kalesia fa malo fo i le pitola awatina i le vaenga le TPT po le tautua pauta tautua pua ngao tangata TPT tautua pua ngao tangata whenga e malato sauni ngā lotul tai au nei
ia whaamalo atu pea e selta ua pitola ua tina ia e malo fo i whaamao popo i le atina ina o le kalesia i le vaenga tā ua whaamalo i le sauninga lotu na whenga i le tai au nei manatu le a mose atoanga o nei vaenga ia i le tātou polokalame o le Samoa taulongolongo i se taimi o le Afiafi nei ia ai o le i tūlai fitu ia o le a ia i fo le tātou whaasalaunga tu sao o le sauninga lotu o le autau mawhai i le tūmai tu sao fo i le tātou lau mua i malua i le tā o le fitu i le Afiafi nei ai o le whaamalo lava i le usunga fono le kalesia mai lava i sunga i tui ina ia o le whainga luenga trofi whionga i tia kono tina loa loa o le ausfono i le ia i o le whorotanga le kalesia nei tausanga i le ngalo le whaamalo ia i tātou o lo tausifono i mtanga luenga mpulenga te itasi ia nofo tua vai o alta tua ina o le au whainga luenga toa mai whianga ia i mawhorotanga i le taimi ma le taimi ia o tau ia o le tāpena ngā senga e le mawhai o na wha le tonu wha malo atu ia te utau ia le whenga ia ma le tautua ina o le fono i le nei fo i tausanga wha malo le tu whalo le malo wha malo i leo le malo ma le masiofo ia le suiao ma le fitua i wha pia fo ia le tamaitai pale mia o le sui pale mia o minister ka peneta le ngata i lea ia o a whionga i li whaipule o le maota le tai le tio ngai ia fa pe fo ia fai pule uma o le vaenga fa fai ngai al tatou malo ia le ngata fo ilea ia o sui malu usu fono fio ngai li fai pule o le fono usu o le tunu fa malo i le fong fetalai ma le sui fong fetalai ia tau pati fe am ngaluenga le aso fa malo i fa ulunga mtanga luenga ia fa pe la fa ngaluenga le malo i tanga luenga matanga luenga tu mooti le au nanga si tatou tunu ia wala va mana onga na yona tangata malo lava mo tiu te fatino i le nei aso malo lava ngalu due le ngata fo ileo le au fai pisinisi nei taulanga nei opia se ia ola vai lau marketi le fai ta faala ia po lau ta mai fale oloa i tua lau marketi nei le talfata i opia o lau poloka le marketi ia fa malo atu au nanga ese e tau tua ina yo tatou tangata fa malo le tatou Suluaulama i tiu te whaatino le nei aso e le ngalo le whaamalo i le au tautua nofo tua vai tautua ina o nei tātou ainga o le fwoi wausu le fono o le mea mauti noa ia o le e se alau vaenga le tausia le fono i le ai malua e se fwoi lau vaenga le tautua mai tua ta pena mai le whanga le fono whaamalo mo utou tiu te mwhaiva le nei aso le mwhailava na tuua le mata fai oi fatu ai ngatausi ele ngato lau ele o sami ia o tautua upu o le tautua ino le nuu i so se tafa fata fa malo atu tatou por kalame le Suluaulama ia tautou malo lava mo ngā luenga ia fai fo ua fai sina koma le nei vai tau a nga i mai e usufono pe a nga i mai tausi le fono ia mana ia fo ilea sina fa sili malosi mai le ai tar sia le kale sia e fo ia tuitua ia ua maua le malosi a toa awa fo ile tiute fa malo i nei fa na wa onga fe ngai ni sima tuanga le vai tau ia fa ngai le tuanga so sani le ata mama tina o te fa vale tatou le fa pe ko la onga ngalo ile tatou mea onga fai pel mea onga fa ngai te me so sani i ta mama tina le ainga nei ngalo ngai fai ia o ia i tuanga le vai tau ka ia le ia la tu so solo le ia le se me o misi nei te ua tu ua lo tia i la toa onga ia o te me to ia ia wangalo ngai me ia ta wa le vaenga ia fa malo fo i ulua onga ali mam ta mai tai fa ia onga ngalo nga tele ia wa fe fo ia fa sina malo longa le vai tau mana tu o tau tatou por kalame fa malo matal talo atu tatou por kalame o le Suluaulama mo tau ile nei vai ngole fa fila fa sin tatou malo longa sin tatou fa fianga to foi mai ona fa au pele o tatou por kalame o le Suluaulama
Fight!
Toi taliu mai ai o le tātou porkalame le nei vaenga le Afiafi ia o le taulongo le tātou Suluaulama. Tātou porkalame se i tautua ane ia lo saunga le mulau tele a whautauta ia ma whaatoa le leilo ma whau tau a vina o lau tā vale. E inai li potia na maua mali tātou ofisa ma sangi ke le kākou le mele o le whai o le telefoni i lunga o le tā vale. O le e whaasa aina e soli tū la fono ia e maua o le leo ia o na maua leo sau sala. Ia e te talo fo i lau whainga i le mtanga luenga o leo. Ai wa ai aku lo ska vale o whai telefoni whaatū lo ai whaasala. Ia wa e te fiu e whaatonu. I le tai tai usta i se i longa e whaasala. E leo skau whaoso ai whai atu ai fwoi. Ina i vaenga whapena aua le whai al telefoni i lunga o le aua le tele a o tau avel ta vale. E foi le si mea foi le leo le e whai le sit telefongi. Ai lai a apa mai le ulo le avel ta vale. Le tafa a ol fai tala fua o ele a velta vale ina ne ia fa ina tauto na le sa fa tapula o tato o tele fa ilo le awala ia ma tauto na lo va lo malisita vale ya se fialo le va te muli le sta vale a kupu fa fo seis ka vale luma ele ngata ma fa yo na ta o filo ta vale le te metau ta fia ia fa foi na to e foi ia pe fe ave alta vale pe fa pe o poloka luma a pi tele ia e fa intana to e fa se tanga le temilna ia ona wo se ta vale fa malon tanga luenga o leo tiu te fa tino le nei aso ai mai se lava tal fa ta yo pia fa so ina ta vale so se manga ala ia fa malo ia to mo tiu te fai kom sino leo le lo le fa nga luenga mai fa ululunga vai nga ese ia fa malo atu ta Komiti o le aia afia tangata le Komiti nei vai tau pesil fulu ia ma ngase o lo afia nei whanau i tau tōna ane nei vaenga ia o lo whatau a pele whainga o talifonga ai mai se ae fulu whailau talifonga wai pesil tangata le fulu whaingo fien pesil tangata le fulu ia le ngata fo i le al Komiti o afia i tātou ta tawhia wa au te mi uma fe avea i lau ka mai whangu sen taisa fo i lea e whaingo fiel tamana e tawhia o au ia male pesi o le wha mai e ngata i lea na i tātou whanau iti ai vai atu lau a mai tamaititi ia ave lo il whale mai ave lo il fo mai mo le saonga le mu o la tau se i tautua nana i vaenga na mo le sila fia le tātou tunu no saonga le mu o le wha kolo la valea le tātou porkalame malu siang fa altise tanga luenga o le vai tau fa malo atu ia tau ona o le matai tuina o le sanga le mulau tele o tātou tunu ia mai se lava
pe atu tupu ia whaalawala whaafose ia awhia i tātou. Nei vaenga whapena. Ve vela le nei aso. Ia atonua sa toa il paolo. Ia masaili ili malosi foi. Ile ala ile ingul vai langa leve vela. Po whena iai. Tau mawhale vai. Tau mawhale niu. Ia mo le soifo malolo ina lau tele o tātou. Ile nei vai tau. Tau tua nara walau saonga le mu. Tau longolonga i pel tātou por kalame. Ile nei vaenga o le Afiafi. O le a faise tātou malolonga. Toi foi mai. Ia whaauau tātou por kalame. Whaafiafianga. Ia ona toi whaauau foi le tātou Suluaulama. Samoa maniatu nuese ya la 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 ya la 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 ya la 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 ole fileni sawi tao sei tau tua ile malo ya la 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 ya la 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 ile malo ole fileni sawi tao sei tau tua ile malo por kalame o le Suluaulama a whapeto a maua mai tātou por kalame le vaenga le Afiafi Samoa nei po atunu e mamau ia whamalo atu tātou au nanga le EFKS TV ma le por kalame o le Suluaulama. Po whewha le tafa le lalolangi o maua mai tātou whasalalaunga po le ale temi o le aso o le ale aso ia whamalo atu o le aua sa vali le afo le lima po le te ala ititi o le afo le lima. Ia whapena le taule ia isi o mātou atunu o Samoa pule lo whale li ia o lo manuia ma saonga le mu me uma i nei le tātou talawhata ia pia nei a po wheo maua mai le tātou por kalame ia whamalo atu le tātou por kalame o le Suluaulama ia le whamalo lawa ia malo ngā lulue manatu foi a whapeise mea sa whalawe nei ia soi whiau mga luenga ia whamawhana atu le tātou por kalame o le Suluaulama leo le tu alalo le tātou Suluaulama whapeo sina whese inga ia ua te alu mo i le whale to e awhea i lo uso i te li manawa a whapea fo i ke alaku alu ia vili il telefoni uso ia whese i fo le nei aso ia e malia lo roto i nuska kofe tae au pe au lia le ola malosi nei me eiti whapena ia nei te ifo iwa tupu mai ei ni mea le mana o mia i tātou. Ia vai ka ngakanga e fisosoangi aku ia oe ile mele kaumwhai au ai ke ango fo iai. Awa pe fo ina o mawalo a no e fautua ia fautua le me tauna whai fautua wha kelisiano tau singa o le file mu. Ina ia maua pele so tanga le le tātou awale faukua kau wha aoso. Fautua i le tūlanga o le ola wha mangalo whaangalo ia ni ase senga o le nei aso ai foi ni mea ta whaale tonu mautinoa ia kai mie e whaale tonu ai tātou e foi te me le vai whape ia whaamisi le melea ia ai ta pena tae au ia koi whaasao sao ai umanei vaenga i o whaale tonu foi le nei aso ai whapeo le nalo waso
e se me o fa la vele ne yaso nga ia wa fo ia vai nga wa fenga ia mo le nei vai tau ai fa ma fan atu mo lo tele po ani vai nga ia wo fa la ve ai fo le tau no manuia fe au manga luenga le nei vai nga le Afiafi le manatu le ato se atu tatu fisa utu nai fa fianga fa le nga tu pulanga talavou ia le nga tailea o tatu vivi nga fa le nga tali ai le tatu fa ngalo tu masani le tu la ta le ono i le Afiafi nei o le tatou tofi o le Afiafi nei le o tapena mai le sunga i le whawhengainga le sunga i le whaiwhiau i a Filemoni Crowley ma le e whakasa i te aratu le pūlenga wai takere i Aukilani ia le o tapena mai ia ua fo i le tōmata wina whaleanganga si o tatou atunu i le mai ai o whiau mga luenga o le nei aso ia tau ia na alumale mana le ia ave oi ai o fa moi manganga ina ia maua pea ia ni nganga mo le fina ngalo le ali ia manuia lau fa fonga manuia lau Tapuaiga fenga e ma le tatou Tapuaiga le nei Afiafi toi foi mai ia pea mai a fa wa le o le tatou Suluaulama Siga
Mapumaya Samoa le Afiafi, Whaiwa Matiu te sa pe mai. Aula tātou ia tu le. Awane ia te mātou le ie. Awane ia te mātou. Aia tu ina atu le viinga i lo suafa. Ono lofa malofa mau. Ki o tātou te tā. Le atua sisiri e se o mātou tamai whākabau. Pakitai lofa malofa ngalelei o mai ate au matiu te o roa tunu. O mātou mapu mai o mātou ainga. Pitai le ie na muna o mātou otu. Ana le se noa lofa malofa ngalelei e le taunuia mātou fuafua. Ai le anoa la mātou Tapuaiga le alie. Mātou tatalo le mana o loa nganga pa ie. E whātasi mai na Tapuaiga lo batunu. Ina ia ia lo suafa i mea uma mātou te whai. Suafa mamano o Yesu te riso lo mātou wali ma lo mātou whao. Mo mātou mole, mo mātou tatalo atuaini. Amen. O le atatou pese i le tua, le viinga se lautou sefulu malfitu. Se lautou sefulu malfitu le pese o le atatou pe pese ai.
tuspai o le tusi pipilia mo tatou le Afiafi lau salamu se lau sifuru malilima whaiuku mua e whangata mai le whaiuku sifuru malitas au le a whaitawina na ni nai whaiuku whaafoma maia whetalai mai le tua e ala ia na whio pai awane ia te mātou le alie awane ia te mātou ai atuina atu le biinga i lo suafa o lo alofa ma lofa mau i sa rai anue ia e whātua i le aino aro nai whātua ia o tōu i le o ia lava lo lātou fisoa suani ma lo lātou tatata Pautona o e mātatau i le i nā whātua ia i le ia whamanuia mai le tua e ala le tātou whaitau ma whaalongo ia nā whiongo paia tu maua tu whea ia te ia lo na lava miinga nei se ia o i le whaababau Amen. O nai mawhawhaunga whale nganga mo tātou i le Afiafi i le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le ngāsa. Amen. Maua le matua mai tusi sa whaitawina, lau salamo se lau sulima whaongaina le whaiuku mua. Awane ia te mātou le alie, awane ia te mātou. Ai atuina atu le biinga i o suafa, ono lofa ma lofa mau. O le manatu au tuo ma whawhaunga mo tātou le Afiafi. E le o oe, e le o au, au le atua. E le o oe, e le o au le atua. Whai mai no o tutu a tasi Samoa, ma whau le ri o na tangapai. O upu nei sai ai. Samoa tu lai ma sisi ia lau fua. O lo pale lea. Ma ai nā te tū o lo angia mai. O le whai longa lea o Samoa o ma whai o le tautai. Whe tū o angia mai o le whai longa lea o Samoa o ma whai o le tautai. Ma nei le vi na whiwhiria e le atu. Tō mei ko wha ngā ina i tonu o le atu ua toa ma onga. Te tai e le maku e lama le tua lalo, ta mao le whakasa mai si whanua le marua. Ma nei alo i Samoa. Ai pia i ise mea o ngalo, e ise mea o misi. Pai mai ta mao le Kalesia, o whea le tua. O whea le tua i tono le vi o lo tangara. Ua ngalo le tua. A whina ngalo iai le malo. Ave ese upu nai le whatonguanga o le vi o le atu. Ai tu iai upu nei. Samoa tulai ma sisi ia la fua. O lo pale lea. Ma ai na te tu o lo angia ma. Le whaeroa lea o Yesu na maliu o Samoa. Aua le ai upu tua nai tais. Aua le mawaula futi futi. Le angai le oi. E le o au le atu. Pa penale maua le whaisalamo, e o na tātou whaitawina. Israelu le ainga o arona. Aua ne ngalo le atua, sa whainga fisoswani, sa whainga tatata. Israelu e le ainga o aronae, a uma se ngā luenga wale li, ia tātou whapeifu. Aua ne ate mātou le ati. Aua ne ia te mātou. Ai atuina atu le vi inga i lo suafa o lo loa lofa ma lofa mau. Mo le whaisalamu. E a fua manuia o le tangata ona o le atu. O le atua na te whapaite, o le atua na te whaalotu tele le tangata. O le atua na te whamarosi. O le atua fōi e a fua ai o na tuku mea le nei leola. Ai an tangata. O le tangata wana o se wa mai. Tangata wana o se au auna e whaatino le whina ngalo o le atua.
Fai mai fai salam. O le atua e whamaoni o le atua e rofa e lewe mungoa e ami o tomu lava le atua. Le atua le pesoa ni sili ma le takitau mo Israel ma le aiva o arona. Whatua tua na ia i le atua. Whamaoni i le atua o la mata tau i le atua. Popo le ma leo e fai salam. Ina le ia vanga Israel i atua ma mate o rufa paupau. E mata mo fie ma se tia ai ai o atua e le iola e le fatu salia i le atua o Israel pai mai e le langi o na nofo ali ai o atu ale la langi o na mamali salamo se lausu lipa o le salamo vi inga o le atua o vi inga o le atua e tau na mua i a inga o arona o le o tau lama o Israel o lo lato fai ia ola whapaiinga le nu, le anga e pa ia le atua o Israel. Ma ia mana tua pēa ia Israel i taimi uma o lona ola, o le atua e whamaoni la mai. Samoa e malau whaafonga tātua i le ne Afiafi. O le tua lalo lea i tala le ne. E leo oe, e leo au, a o le atua. E leo oe manuia ai Samoa, e leo au e manuia ai Samoa. E leo le fas, e leo le heita pipi. O le atua. Pai mai le fai salamo, tātou mātatau i le atua. Tātou whātua tua i a te ia. O na maua leo manuia o Samoa. Samoa o matua le tala le leo o la whanua. I lo mātou ai tau ma lele ai i le atua. Le ai e susu e ale whaamalama. Ma tilo atu i le ata o le si whanua o le ala taua. Ai ale sama mai o le tai o le tui makua. Le anga e pele o e Samoa i o mātou rotu. Ai siri a o na pele le atua. So ia la ia le tātou te pese ma whai mai e tau tala ngā nuena. O a ngā nuena e tau tala. O ngā nuena uma tātou te whai e le atua o so tātou poto o so tātou maros. O ngā rubenga tātou te whai e mafua o na lelei ma tau nuu i le manui. O na ua whina ngā roa lofa i ai le atua. E le te siringia le alofa tunoa o le atua. E tai e te siringia lo tātou gola whatua tua. E i te ine ngalo ai le atua i ai tātou mo tātou whai. E ta, e le i ngalo ai tāua i le atua, na ia awina mai e su ke misoro na alpele e totas, na maliu ma toi tumanu malo, ina ia le whanua se tasi e whatua tua i a te i, a ia mawa le ola e whanua, e le o oe i le oa, a o le atua. Amen. O le a tātou pese tōru se lau lima sifuru ma le ola. Tōru se lau lima sifuru ma le ola pese, tātou te pese ai.
si o tātou ifo matatalo I le atu. Le atua pu le au le atua tu tas paia. Le atua le tama le alo ma le angansa. Le atua foi o talitonu I ai Samoa. Ma ua whaabai na alafio lo mātou watu. Ki fifa iai o mātou loto le Afiafi e mātou le Tapuaiga I la alafio. Awa mapu mai o watu I whea o mawhaiwa sa o mātou whea mai ai. O nai mātou whanau fo I sa ia o onga le alie. Wa mālo kule wa mālo taus. Wa tau I manu wha moe mālo watu. Pakitai tele le tua I lo warofa ia Samoa ma lau foa. Lau foa I la le tino le uta manitai. Ua le ome lava si o mātou watu I lau fasoa. Mātou wa ia fo I le tino ma le la. Wa ia fasoa ma le amaro mātou mola I le aso ma le aso. Tele au wha manu yanga le ia ia Samoa. Ai afo tama whanau le mea tunu wa sala la wai le lalolangi ia tua. Lau fi au foi ma le ngāruenga wa tupu maora. O no loa lofa lava ma loa le lei le ari. Pāwhitai o manuia taitai o le lei atunu. Taitai whale mālo, taitai whale kālesi. Manuia foi le lamtele o na iau na tangata. Na ia tinae ma ngāruenga wale tau whainga sio mātou atunu. Pāwhitai tele le atua I loa lofa ma ofa manuianga ia Samoa. Pāwhitai au lea rofa whale ranga le arie o lau tuspa ia ia o pea ia Samoa ma le larolangi atu. Au loa ngana pa ia e wha maalama lama. Ina ia mawhai o na susuru le maalama lama o au mawhionga I o mātou wala. Ma lo mātou wola I le aso ma le aso. Siri te le whawhitai Iesu te miso ma le whaawatanga. Lona maniu ma lona toitu. O mawhai e mātou tangata masala o na fōi atu I la o fi. Ia o mātou la mona ni salamo ma le whatua tua whamau. Tu mau la o fi o le viinga o le whamanu ma le whane tau. Nei se ia o I le whaababau la. Au mātou whatu ese le alie. E le atua fui lo mātou watu. O le apusa mātou tau whai e le atua tua o mātou tangata. Amata mai lava I maua te tele se ia pa ia mau mai. Wa amasala lo watu nuku le ali e. Mātou te talo. A vea ia le toto Iesu ke miso lo mātou ali I malo mātou whao. E wha mamama wha mamaloina I lo watu. A fua I se tai a fōu e tonga I te nala. Ina wa mātou pi mau I le salamo ma le whatu tua I la ofi. Mātou te talo le ia se e whamanuia ia Samoa. Whamanuia I o na taitai. Taitai whale anga nuu, taitai whale tala le lei, taitai whale malo. Ai ale lau tele o na iau na tangata. Ia ngāru e whatasi a wale manuia o le atu. Ma ia aua lawa ne ngalo ia Samoa. E whaamai I la lofio lo mātou watu. Tama whanau le lea tunu o lo sara la wai le laluranga. Ia iai manuia o la lofio lo mātou watu. Ati na e se mo le tau whainga fio mātou watu. Whamanuia la lofio lo mātou tama. Mātou te talo fōi le mātai whale le ele o mea o tua iai o mātou tangata. Ia e whātamau ai mai na mea uma o le fōwhanga. A wale ola o tangata le ali. So se tasi o mia la soaswani, ia pa ia tu ia ilo mamalelei o mātou tama. Mātou te talo ia le ali, mātou tu ina atu la alafio whatasi ma te talo o mātou lotu. Ia whai e mea o lo whatumo, ai awa walawa so mātou whatawana. Mātou te talo e ale suafa pambano Iesu ke riso lo mātou li lo mātou whao. Au le manuia ma le file ua la o fio le tua lo mātou tama. Le alofa siri ese o Iesu ke riso lo mātou ali ma lo mātou whao. Ma aftanga whai pēr ma lo lava ngāhu ai. Ia tu mamanei o mātou runga ma lunga o lau fōfuanga ma le larolangi atu. Nei se ia o I le whakabau e whakabanga.
Amen.
lau sasa ili ipai mai lau tautala na e tau mo ita o na ulu ulu whaku mauana ia ona o oe ulu tamara te lo whai a te oe ulu tamara ulu ia te alei lo leo mau folinga te tau a beina oe ulu tamara ua o te pua e maluku tino mamo si
Fonga ile fea fola le tala lelei to matauina ai si o tātou atunu le vaenga le Afiafi whaftaitele le sunga le whawhengainga kroli ma le ka le sia e whakasai te aratu mo le tāpena ina o le tātou Tapuaiga manatu lava ia o lewa tapena lava whawhine toanga le tāpenanga le tala lelei o le nei vaenga le Afiafi tauina whawhoi le mau lau sunga le whawhengainga ia walava le whenga iai matiute ma whaiva ma le wala uina i le ngā luenga le atua ia whapefoi le malosi whaasili whalenganga ma whau ma le tino whaletua ma le awhanau ia walawa le whenga iai ma le wala uina le ngata foi lea ia o le awa telo le tātou i ka le sia i te aratu whamalo atu mo le tātou Tapuaiga i le nei Afiafi ia ai o le manatu e la whaailoa le tātou por kalame le nei Afiafi ia ona whaumai lo leo tātou po kalame le Suluaulama pe ona whailo atu o le tu lai fitu ia tu sa mai foi tātou whaasalaunga mai le lau mua i malua mo le whainga lotu i le nei vaenga o le Afiafi whainga lotu a le lotu o le automawhai ia mo le nei vaenga o le Afiafi ia o le tātou po kalame ia atare tu lai fitu o le tātou whaasalaunga tu sa mai malua i le sauninga lotu o le automawhai ia ona so ele mal tātou Samoa taulongolongo so al tātou tale vai whanua mai le ala fitu mai Australia. Ia o le tātou por kalame le soale pule. Ia wha uma mai fo isa tati whanga tāpena ina lau o nā. Le whakasa TV lango mai ai le whale o loa o le PSL. Au o nanga le tātou e whakasa TV. Ia mo le nei vaenga le Afiafi. Ai o le tūlata fo i tūlai fitu. Au la so mai ai le tātou Samoa National Lotto ma le tātou heat free a whape whatau sau pepa ia o na whafonga mai le tātou se ipe mai al tātou por kalame a o tāpena ai le tātou whasalonga tu sao mai le tātou a ai tālu sia le ka le sia mai le kodisi whawhai au malua a whata o toto whangal nei vaenga le Afiafi ia o mai le nganga o le tua whaasili so tātou malosi ia wafoi whi au mga luenga o loo whaamuli mai manuia ia ngā luenga whaawau, le whona usua le whakasā, sunga i toi ina whalitua, le whai ngā luenga tofi whalitua ma le loa loa le usunga whono le kalesia. Ia maua se manatu, a wafoi le whaawina o ngā luenga le leia le kalesia. Manuia whaasau songa se o tātou tunu, tātou toi wheloa i wholitin whapene ila so atai au. Tō whaasoi fua o tātou heat free, Samoa National Lotto. Ia te whatalo whātua fo nei vaenga le aso novo o le taimere tātou se i masani o le Samoa National Hit 3 se i numero fast for tolu le nei lona whailonga tupe o lona whailonga autu 5 se lau 5 se futa lama o whatasi mai fo i malo le malo a wale se kina tātou maa. Whanga solo se kina tātou maa le nei vaenga le aso mana tua le tātou pao Paul Stofi le was for malfito miliona tāla. O ni whangaloina wanoa ne te whaiona e sa no mai e tātou tālonga leo. O le numero a wanoa mua o le straight po le tolu numero sao. A wanoa lo na lua o le parks. Tolu numero lo na whatulanga. Ina i sos whatulanga na. A wanoa lo na tolu o le front pair po le tolu numero sao pito i luma.
manolo na fa. Tolu numero sa al pito itua, male manolo na lima, o le laki wan po le numero sa al pito iluma. Na mai e seki na tato maa fa sau ne los pepa masipeni, fa mamawina tato numero laki, Manuel Mata. Tato numero mamua, numero 1. First winning number is number 6. Numero nalua, numero tolu. Second winning numbers is number 3. Male tato numero mulmuli pa numero 5 foi lea o le numero 7. Toi fafonga mai tato numero laki, numero 1, numero tolu, male numero 7. Yot fai wina na tato se ile nei vai ngale aso manu e tele fai wina ngalwenga tato toi filo ai taiao. Don tai masani, no fong masani, ni tele fai wina ngal wenga tau fa soi fo.